Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Kanache komanso mzangayo Linene Mponda. Tiyambe ndi mitu ya nkhani. President Chakwera wati boma lake likuchita zotheka kuti ntchito zachuma ziyambenso kuyenda bwino mdziko muno. Malonda a fodya abweretsa kuno ku Malawi ndalama pafupifupi 88 billion kwacha kuyambira pomwe misika anayitsegulira sabata 11 zapitazo. Ndipo boma alipempha kuti lifulumizitse kukhazikitsa lamulo loteteza anthu achikulire. Takulandirani ku nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha nthambi za boma ndi makampani komanso ochita bizinesi mdziko muno kuti adzigwira ntchito zawo pamodzi pofuna kukweza chuma cha dziko lino chomwe akuti chakhala chisakuyenda bwino kwa nthawi yayitali. President Chakwera amayankhula ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa kagwiridwe ntchito pamodzi pakati pa boma ndi makampani komanso a bizinesi. Dr. Chakwera anati Amalawi adziwe kuti pakhala zowawa kuti chuma cha dziko lino chikonzeke, ndipo mpofunika kudekha pomwe ntchito za mafakitale zikulimbikitsidwa kuti chuma chibwererenso mchimake. Eunice Jovu ali ndi ripoti. Kukhazikitsa kwa ndondomeko ya kagwiridwe ka ntchito limodzi pakati pa boma, makampani ndi abizinesi kwabwera pomwe boma chaka chathachi linakhazikitsa nthambi yoyang'anira mmene ntchito za boma zikuyendera. Polankhula mmene amakhazikitsa ntchitoyi, President Chakwera anati chuma cha dziko lino chakhala chisakuyenda bwino kwa nthawi yayitali, ndipo mpofunika mfundo zokhwima zomwe zingathandize kuti chumachi chiyambenso kuyenda bwino. Dr. Chakwera anati dziko la Malawi likufunika makampani ndi anthu ochita bizinesi omwe angagwire ntchito zawo mopanda kudalira katangale ndi ziphuphu. Ndiye popeza nkhani ya zachuma mdziko muno ili ndi magawo osiyanasiyana amene sali bwino, ndi kuti kayendetsedwe ka zinthu kwathu kuno m'madera osiyanasiyana sizili bwino, zangokhala ngati munthu wakuti tichite operation. Ndiye operation iyo ngakhale ziwalo zili ndi matenda osiyanasiyana, sititha kuchita ziwalo zonse nthawi imodzi, ndiye kuti tipheratu munthu. Tizichita chimodzi ndi chimodzi pa nthawi yake. Polankhulapo poyambirira, mkulu wa bungwe loona za malonda mdziko muno la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry, Alekeni Katandula, anati bungwe lawo lakondwa ndi kukhazikitsidwa kwa nthambiyi yomwe ndiyopindulitsa mu ntchito zawo za bizinesi. Akatandula anati zomwe boma lachita pamenepa zithandizira kuti ntchito zokweza chuma cha dziko zipite patsogolo, poti nawo a bizinesi akhala ndi mpata wokambirana mosavuta ndi boma. Makampani opitirira 140 alembetsa kale kukhala nawo mu ndondomeko yatsopanoyi yomwe adzigwirira pamodzi ndi boma ntchito zokweza chuma. Akatswiri a bizinesi osiyanasiyana akhala okambirana ndi nthambi zosiyanasiyananso za boma pamene angamayendetsere bwino ntchito za bizinesi kuti pakhale kusintha kolozeka pa chitukuko cha chuma mdziko muno. Eunice Jovu, MBC, Lilongwe. Anthu oyendetsa galimoto mu msewu wa M1 Road mchigawo chakumpoto ayamikira boma chifukwa chofuna kuyamba ntchito yokonza msewuwo. Anthu oyendetsa galimotowo, omwe ndikuphatikizapo oyendetsa maminibasi, galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta ndi njinga za moto, akuti msewuwo unafika povuta kwambiri, makamaka ku Chiweta mboma la Rumphi kumene amavutika kuyenda chifukwa chakuonongeka. Hassan Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Msewu wa M1 kuchoka ku Mzuzu kukafika ku Karonga ndi wautali makilomita oposa 220. Malo ambiri mu msewuwu ndi owonongeka kwambiri. Malinga ndi madalaivala amene amayenda mu msewuwu, kuonongeka kwa msewuwo kumachititsa ngozi zapamsewu. Iwo akutinso nthawi zina chifukwa cha kuonongeka kwa msewuwo, akuba amatha kutengerapo mwayi wakuba katundu m'magalimoto akuluakulu onyamula katundu pamene galimotozo zikuvutika kutsetsereka kapena kukwera mitunda ya ku Chiweta. M'malo moti tiyende mwina ma nthawi yochepa kukafika ku Karonga, timapeza kuti tatenga nthawi yayitali kwambiri chifukwa cha mayendedwe, and wakhala ukuvuta kwambiri ngati nthawi ya mvula. Anthu kumagona mu msewu chifukwa cha mayendedwe, mmene msewu matraki atseka, ndiye ndizovuta kwambiri kuti tingayende moyene amene timayenera tiyendere. Msewu kwambiri nthawi ya mvula, imapeza kuti wakumbika, komanso kusamalidwa, sindidziwa chikuchitika ndi chani, komabe msewu suli bwino ayi. Kwa omwe timayenda 3 hours, tikupeza kuti kuyenda 7 hours, ndi zomwe zosakhala bwino. Makasitoma amadandaula kwambiri. Koma izi zikhala mbiri yakale chifukwa boma tsopano likuyamba ntchito yokonza msewu wa M1 kuchoka ku Lilongwe. Anthu oyendetsa galimoto ayamikira boma chifukwa cha ganizoli. Ngalale kwambiri zitakhala choncho, chifukwa tichepetsanso ngozi zimene zakhala zikuchitika nthawi zambiri. Boma lingatengepo mbali pokonza msewu, ife tingakhale osangalala kwambiri chifukwa mabizinesi athu aziyenda bwino, komanso anthu obwera kuchoka madera osiyanasiyana azibwera chifukwa choti msewu ndi wabwino, ndiye kuti ifenso tizipeza makasitoma zambiri. Ese ndithu kukonza msewu mwansanga, chifukwa mmene zili apa sizili bwino ayi. Ntchito yokonzanso msewuwo yasangalatsa ngakhalenso anthu okhala mphepete mwa msewu, ponena kuti ena apeza mwayi wa ntchito komanso mabizinesi awo ogulitsa chakudya apita patsogolo. Msewuwo ndi wofunika chifukwa ukulumikiza dziko la Malawi ndi Tanzania komanso Zambia, ndipo umadutsa galimoto zikuluzikulu zina zonyamula mafuta ndi katundu osiyanasiyana. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yokonza msewu wa M1 mwezi wa mawa. Hassan Phiri, MBC, Chiweta, Rumphi. Michael Amu Sadik ati ali ndi chidwi choyambitsa wailesi yakanema yomwe akuitcha Sadik TV Channel, yomwe cholinga chake ndikuthandizira kupititsa patsogolo chikhalidwe cha anthu osiyanasiyana a maikowa komanso kuonetsa zabwino zomwe zili maikowa. Tili ndi ripoti la Rora Ng'ambi. Poyankhula pa mkumano wa akuluakulu ochokera m'maiko osiyanasiyana omwenso ndi mamembala a SADC, mlembi wa bungwe la Southern African Broadcasting Association, SABA, Cecil Yalulako Yenguova, ati cholinga cha wailesi yakanemayi ndi kulimbikitsa ubale pakati pa maiko a mchigawo cha SADC komanso kupititsa patsogolo chikhalidwe cha maiko ku dziko lonse. Ndipo wapampando wa komiti yoona za zochitika zosiyanasiyana zomwe zizionetsedwa pakanemayu, Aceliwe Zamini, ati maiko onse omwe ndi mamembala a SADC adzikhala ndi nthawi yawo yoonetsa mapulogalamu osiyanasiyana ku televishoni imeneyi. Azilani Khonje Phiri, yemwe ndi membala wa komiti yoona za kakhazikitsidwe kakanemayu komanso omwe ndi mkulu woona za nkhani ndi mapulogalamu ku Malawi Broadcasting Corporation, ati mwa zina kanemayu apereka mwayi kwa oyimba a mdziko lino kuonetsa luso lawo ku maiko ena komanso kutsekula misika ya nyimbo komanso chikhalidwe chawo. Pali phindu lambiri kwa basi kwa Amalawi, makamaka ma artist athu. Tikati tionetsetse, chikamakamba ma artist, tukamba oyimba, ma producers a music, komanso tikambe za ma film, amene apanga ma film, ma actors, pakha kupindula kwambiri chifukwa chonena kuti SADC TV ipereka platform, tinene choncho, chonena kuti ma artist athu, oyimba athu mwachitsanzo eti, nyimbo zawo amene sizita amavutikira kuti zikafike kunja, zizifika kunja, chifukwa pazikhala ma program amene ife amene timapanga kale kunoko, ngati nene kuti ngati Touching Base, yomwe timayang'ana ma program okhaokha oyimba okhaokha ku Malawi. Ndiyeno program imene iyi tikayipitisa ku SADC, ndiye kuti anzathu amene ali oyimbawo akadziwikanso m'maiko ena 16 a SADC. Kanemayu akhazikitsidwa mu dziko la Botswana, ndipo anthu oposa 300 million okhala m'madera a SADC ndiomwe akuyembekezereka kumazaonera kanemayu. Kanemayu adzayamba kuwulutsa mauthenga m'mwezi wa Oktoba chaka chino, omwenso ndi mwezi omwe bungwe la Southern African Broadcasting Station lidzakhale ndi mkumano wawo wapachaka. Laura Ng'ambi, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaboma ang'ono wati kupereka mphamvu kwa anthu ndi nsanamira yomwe ingathandize kuti maboma ang'ono adzigwira ntchito zake mwamphamvu ndi mopindulitsa, zomwe ati zothandiza boma pokwanitsa masomphenya ake a Malawi 2063. Nduna ya za undunawu a Blessings Chinsinga anena izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira msonkhano owunika ndi kuvomereza ndondomeko zatsopano za mphamvu ku anthu komanso kukonzanso kwa lamulo la zamaboma ang'ono. Beatrice Mwape ali ndi ripoti. Malinga ndi ndunayi, ngakhale dziko lino linayamba ntchito yopereka mphamvu ku anthu zaka 20 zapitazo, zinthu zakhala zisakuyenda kwenikweni. Iwo ati kulephera kuyamba kugwiritsa ntchito moyenera ndondomekozi kwakhudza mbali zambiri zachitukuko m'magawo osiyanasiyana komanso anthu eni ake. Iwo ati ngakhale izi zili chomwechi, kukonzanso kwa ndondomekozi ndi zokambiranazi kwabwera mu nthawi yake pomwe dziko lino layamba kugwirapo ntchito pofuna kukwaniritsa masomphenya ake achitukuko a Malawi 2063. Program imene ya Mphamvu ku Anthu sinayende mmene timaganizira, makamaka mmene policy komanso lamulo limene linakhazikitsa program imeneyi imanenera. Izi zili chonchi chifukwa chonena kuti maboma ambiri apita m'mbuyomu analibe chidwi chenicheni chofuna kukwaniritsa program imeneyi. Nchifukwa chake ife, motsogozedwa ndi apresident athu a Dr Lazarus Chakwera, tikutengapo gawo lofuna kuonetsetsa kuti decentralization imeneyi ipindulire Amalawi. Mawu ake, mkulu wa UNICEF kuno ku Malawi a Rudolf Schwenk ati ndondomekozi zipereka mwayi kwa anthu kuti adzitha kutengapo mbali pa chitukuko mosavuta. Iwo ati chipambano cha m'magawo osiyanasiyana achitukuko monga maphunziro ndi umoyo zikudalira mphamvu ku anthu. Choncho kuvomereza kuti ndondomekozi ziyambe kugwira ntchito kuthandiza kuti dziko lino likhale ndi chitukuko chokhazikika. Iwo ayamikira boma poyikapo chidwi pa ndondomekozi. Msonkhano wowunikanso ndondomekozi kuti ziyambe kugwira ntchito unasonkhanitsa mabungwe a United Nations, akuluakulu a maofesi aukazembe, amabungwe azamaphunziro komanso akuluakulu a boma. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Dziko lino lapeza ndalama zokwana pafupifupi 88 billion kwacha kuchokera ku msika wa fodya omwe uli mkati pakadali pano. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa bungwe la Tobacco Commission, TC, a Telforest Gwenembe ati ndalamazi zapezeka msabata ya 11 ya msikawu. Pofika sabata chi namba 11, alimi agulitsa fodya okwana makilogalamu 42 million. Mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa anayankhula ndi achigwenembe. Chitsegulireni msika utu, zinthu zikuyenda bwino, makamaka tikuona fodya akufika ndithu kwambiri ku misika yathu yonse. Komanso chinthu chimene ife tikusangalala nacho nchonena kuti fodyayo akugulidwa pa mitengo yabwino imene ikupindulira alimi. Tingokupatsani chitsanzo kuti kufika sabata yatha, ngati sabata ya namba 11 chiyambireni msika, average price kana mtengo umene tingayerekeze kuti kilogram iliyonse ikugulidwira inali $2.07. Tikaona mtengo umenewu ndikuyerekeza wa chaka chatha kapenanso zaka zambuyo, tiona kuti uwu ndi mtengo wabwino kwambiri, chifukwa ngati mwachitsanzo chaka chatha average price inali $1.06, pamene pano tikuyamba za $2.07, $2.08, zimene zikutanthauza kuti alimi akupindula ndi malonda a fodya chaka chino. Ku nkhani ya kuchuluka kwa fodya amene wagulitsidwa kale, pofika sabata ya namba 11 timakamba zakuti fodya okwana 42 million kilograms ndi amene atagulitsidwa ku misika yonse dziko muno, ndipo fodya ameneyu anabweretsa ndalama zokwana $87 million. Vuto la fodya wobwenzedwa limakhalapo chaka ndi chaka. Chaka chino zili motani? Chaka chinotu zinthu zikuyenda bwino kuti fodya amene akubwezedwa ndi wochepa poyerekeza ndi chaka chatha. Zimenezi ndi zinthu zabwino ndithu, chifukwa zikutanthauza kuti alimi ambiri fodya wawo ambiri agulidwa ndithu. Komabe ngati Tobacco Commission ti ndi nkhawa, chinthu chimodzi chimene chikutidandaulitsa kuti ngakhale fodyayu chaka chino akugulidwa pa mitengo yabwino komanso ngakhale ndi ochepa amene akubwezedwa, pali alimi ena amene akumaphatikiza zinthu zosayenera m'mabelo awo. Mwachitsanzo, ena akumayikamo zinyalala, maudzu m'mabelo muja, ena akuyika masamba a fodya amene sakuyenera kupita ku msika chifukwa ndi oyipa kwambiri. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndine Blessings Kanachi ndi mzangayo Lenene Mponda. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma lake likuchita zotheka kuti ntchito zachuma ziyambenso kuyenda bwino mdziko muno. Malonda a fodya abweretsa kuno ku Malawi ndalama pafupifupi 88 billion kwacha kuyambira pomwe misika anayitsegulira sabata 11 zapitazo, ndipo boma alipempha kuti lifulumizitse kukhazikitsa lamulo loteteza anthu achikulire. MBC Uncovers. TV2. Here in Africa, we're full up with beautiful stories. Stories that make you go. Stories like love stories. Stories that make you feel. Absolutely brilliant. So rise up and live your stories with the world's best shows and sports stars. Period. Get 1 month of DSTV Family and HD Decoder and Dish Kit for only 22,999 Malawi Kwacha. And make every story your moment with DSTV Malawi. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Boma alipempha kuti lifulumizitse ntchito yoyika lamulo loteteza anthu achikulire. Pempholi labwera pamene chiwerengero cha anthu achikulire omwe akumana ndi nkhanza zosiyanasiyana chikupitirira mdziko muno. Kumukani Phiri ali ndi zambiri. Anthu achikulire mdziko muno akupitirira kukumana ndi zokhoma zambiri. Ena akuzunzidwa, kumenyedwa komanso kunamiziridwa ufiti, mwa zina. Malinga ndi a Ignatius Mpaha, omwe ndi munthu wachikulire, izi zili chomwechi chifukwa lamulo loteteza anthu achikulire palibepo mdziko muno. Ndalongosola, tikudziwa kuti achikulire akuzunzika, achikulire akuvutika, achikulire akusowa mtendere mu dziko lino la Malawi. Choncho nkhawa zimene ndapereka nzokuna kuti boma linayenera kutithandiza, linayenera kuyesetsa ndithu kuti achikulire asakhale m'mavuto. Takhala tikumva ena aphedwa, ena amenyedwa, koma zonsezo sakhala zabwino. Achikulire akukhala ngati kuti anabadwira kwina kwake, osakhala muno Mmalawi. Choncho tapempha boma kuti litithandize, kuti tichite bwino, litithandize tikhale pabwino, ndiponso zonse zochitika zoyipazo zisakhalepo. Komanso kuposaposa, boma litiganizire bill imene tinangomva kuyambira kalekale kuti yalembedwa, atimalizire imeneyoyo. Tikufuna achikulire athu akhale mfulu ndithu. Komanso tinamva kuti maiko ena, ku South Africa, Botswana, pa Mozambiki pompa, anthu akulandira pension. Ndiye nkona tapempha kuti ifenso atiganizire, tizilandira pension monga enawo. A Andrew Kavala ndi mmodzi mwa anthu omenyerera ufulu wa anthu achikulire mdziko muno, ndipo ati dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe anthu achikulire akukumana ndi zopetchera zambiri, ndipo pakufunika kuti boma lifulumizitse kukhazikitsa lamulo lowateteza anthu achikulire. Zoonadi, pali bilu imene yatenga nthawi, tinayikonza pakanthawi, a Ministry of Gender anapitisa ku Justice malinga mwadongosolo mwake. Komano ku Justice ikuoneka kuti ikukanika kuti ituluke mwansanga, kuti mwina Cabinet kayiunikire mwapadera, ipite ku Parliament. Timafuna kupempha, tikamangoti mwina boma, tikumalankhula mwina in general, a Ministry of Justice and specifically amene akukhudzana ndi bilu imeneyi, kuti mwina ndimamva posachedwa pompa kuti mabilu opita ku Parliament kubwerayi atulutsako kale. Kodi bilu imeneyi ilipo? Ngati palibe, chifukwa chani ikusalira bilu imeneyi? Achikulire analakwa chani kuno ku Malawi kuti nkhani zawo sitingazipase chidwi chapadera mmene timapangira mabilu osiyanasiyana? Choncho ndipemphe anzathu atola nkhani kuti mwina mutilankhulirenso kwambiri, kuti mwina amene akusunga bilu imeneyi ziwakhuze, ayituluse ipite. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mlembi wamkulu wa mu unduna woona zosamalira anthu, a Roslyn Makhumula, ati lamuloli lili ku unduna za malamulo komwe likuwunikidwa. Bilu iyi ya older persons sikuti sikuyang'aniridwa pakali pano. Bilu iyi kuyang'aniridwa, inadutsa monse moyenera kudutsa and kupitiriza kudutsa moyenera kudutsa, chifukwa choti ndi ndondomeko imene imatsatiridwa. Pali panopo bilu ili ku Ministry of Justice and tikudziwa kuti aku Ministry of Justice akuionetsetsanso kuti zonse zimene zinayenera kuyikidwa mu bilu muzayikidwa. And ikachoka pamenepopo bilu iyi posachedwa apatione kupita ku Cabinet Committee. Ikachoka ku Cabinet Committee ipita ku full Cabinet, and ikachoka ku full Cabinet kenaka ino ipita ku Parliament, and zimene zonse zichitika chaposachedwa before tinakhala tikuyankhula nawo aku Ministry of Justice. Kafukufuku akuonetsa kuti pafupifupi achikulire 8000 anachitidwa nkhanza chaka changothachi. Kumbukani Phiri, MBC, Blantyre. Bwalo la milandu la Magistrate ku Lilongwe layamba lalekeza mpaka pa 11 mwezi wa mawa kumva mlandu omwe boma likufuna kuti mboni za ku South Africa pa mlandu okhuza Prophet Shepherd Bushiri. ndi mkazi wake zipereke umboniwo zili ku South Africa komweko. Mkulu woyimira boma pa milandu a Stephen Kayuni anapempha bwalolo kuti lilole mboni za ku South Africa zipereke umboniwo zili ku South Africa chifukwa cha zovuta zina, kuphatikizapo mayendedwe. Koma oyimirira Prophet Bushiri pa mlanduwo, a Wapona Kita, ati nkhani adayikambirana kale m'bwalo la milandulo, pomwe lidati zifukwa zomwe anapereka aboma sizinali zogwira mtima. Pali mfundo ziwiri. Mfundo yoyamba ndiyoti nkhani yoti mboni zikaperekere umboni wawo ku South Africa, khoti inagamula kale. Khoti inanena kuti palibe zifukwa zokwanira kuti mboni zikaperekere umboni wawo ku South Africa, ndiye sindingayambirenso nkhani yomweyo, nkhani yoti khoti inayikapo kale chigamulo chake. Titabwera ku bwalo kuti tipereke zikalata zathu zokhudzana kuti mlandu upite ku High Court, kenako atumize ku boma la South Africa, analinso ndi zina zimene anabweretsa kuti ayi, izizi tinakambirana kale ndipo izizi nzokuti sizingabwerenso. Ndiye tawuza abwalo kuti izizi zikubwera koyamba, izizi sitinakambiranepo, koma zili ndi abwalo kupereka chigamulo chawo chomwe tikudikirira kuti tikapereka zikalata kenako agamula. Pomalizira pake tonse tikalankhula mbali yathu, ndi abwalo kuti apereke chigamulo kuti ndondomeko yake yenda bwanji. Ndipo tikadali ku Lilongwe komweko, bwalo lalikulu la milandu lauza bungwe la Anti-Corruption Bureau, ACB, kuti lisamangenso mkulu wina ochita bizinesi a Ashok Nair. Khotilo lalamula izi kutsatira pempho la Michael Goba Chipeta, omwe ndi loya wa a Nair. A Goba Chipeta anapempha kuti zomwe analamula a High Court pa nkhani yokhudza nkhani aziyimitse kufikira khoti la apilo litawunikanso zomwe anagamula ku bwalo lalikululo. Ndipo a Goba Chipeta ati momwe zateremu ndiye kuti Ashok Nair ndi mfulu. Ndizoonadi kuti High Court lapereka chigamulo choyimitsa chigamulo chimene anapereka pa 30 May, kudikira kuti Supreme Court iwunike kaye nkhani ya Mr Ashok. Zimene zithandiza nzokuti zimene ACB imayenera kuti ipange ngati motsatira chigamulo chimene chinaperekedwa poyambirira, panopa sizingachitike iyayi, chifukwa choti chigamulo chija chayimitsidwa kaye kudikira kuwunikanso kwa nkhaniyo ndi khoti lalikulu kwambiri Malawi muno, timati Supreme Court. Bwanji pano tione nkhani za masewero. President wa bungwe la masewero a mpira wa miyendo mdziko muno la FAM, a Walter Nyamilandu, wauza akuluakulu amene amayendetsa masewero a mpira wa miyendo mdziko muno kuti asinthe kaganizidwe kawo pakayendetsedwe ka mpira wa miyendo kuti dziko lino likwaniritse lingaliro lake lokhala ndi zotsatira zosangalatsa pa masewerowa. Nyamilandu amayankhula izi ku Mangochi pa mkumano wa akuluakulu oyendetsa masewero a mpira omwe achokera ku mabungwe osiyanasiyana omwe amaona za masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Tili ndi ripoti la Miriam Kaliza. Akuluakulu oyendetsa masewero a mpira mdziko muno akumana kwa masiku 2 ndi cholinga chogawana nzeru komanso kuphunzitsana, kuwunikiranapo mfundo zina ndi zina zomwe zingathandize kukweza masewero a mpira wa miyendo mdziko muno. Polankhula pa mkumanowo, president wa bungwe la FAM, a Walter Nyamilandu, anati nthawi yakwana tsopano kuti akuluakuluwa asinthe kaganizidwe ndi kuyamba kugwira ntchito monga momwe zinthu zikuyendera panopa. Iye anati masewero a mpira wa miyendo akukumana ndi kusintha kosiyanasiyana, kotero kuti akuluakuluwa akuyeneranso kuyenda limodzi ndi kusinthako. Anyamilandu anati pofuna kukhala ndi kalondolondo wabwino, anthuwa adzikhala ndi mlozo oti utha kukweza masewero awa mdziko muno. Moyo wa masiku ano siwo mongopita ku ofesi osadziwa chimene ufuna kuchita. Ife ndi vision ya Raising the Bar imene tinapanga launch, imene ikutiyendetsera panopa. Zina ndi zina zikuyenda, zikumasuka, koma tifuna tipite patali kwambiri. Kuti tipambane, tifuna anthu athu nawonso akhale ndi Raising the Bar yawo yoti tipanga support kuti zimene tikufuna kuchita zikwanirisike. Chifukwa lero tili pano kupanga build team kuti tikhale amodzi. Banja lathu ndi lalikulu kwambiri, kuti ndi ma referee, ndi ma coach, ndi ma officials amene ali dziko lonse la Malawi, koma kuti tipange achieve chimodzi, timvetsesane. Mawu ake wapampando wa bungwe loona za masewero a mpira wa miyendo wa m'mbali mwa nyanja, a Gift Chimbalanga, anati ndikofunikadi kuti akuluakuluwa adzikumana pafupipafupi, adzilondoloza zomwe adakambirana, kukonza zomwe sizinayende bwino komanso kuyang'ana chitsogolo. Tikamamaliza meeting imeneyi, tikhala tikudziwa kuti kodi tikuyang'ana chitsogolo bwanji, kodi makonzedwe a zinthu zathu tikupanga bwanji. Komanso pamene ndikuona kuti pali ndi mphamvu kwambiri, mponena kuti ino challenge ikubwerapo kuti ino tisangokhala kumangoyang'anira ku Football Association of Malawi ngati atsogoleri ama association, koma tizithanso tokha. Kupeza njira zokuti ino zingathe kubweretsa game yathu kupita patsogolo, zimene zili mchizungu akuti strategizing komanso visionary leadership. Ndiyeno tikuona kuti zitipatsa chimasomaso choti chipititsa patsogolo masewera athu komanso ma affiliate, ma association athu kulimbika nkukhala amphamvu ndithu. Kumano akuluakulu amabungwe oyendetsa masewera ampira wa miyendo mdziko muno utsatana ndi msonkhano waukulu wa chaka cha 2022 wa bungwe la FAM. Iwowa akukumana pamutu woti "Utsogoleri wopambana kusintha masewera". Miriam Kaliza, MBC, Mangochi. Teteremu tamaliza nkhani zathu madzulo ano, koma bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma lake likuchita zotheka kuti ntchito zachuma ziyambenso kuyenda bwino mdziko muno. Malonda a fodya abweretsa kuno ku Malawi ndalama pafupifupi 88 billion kwacha kuyambira pomwe misika anayitsegulira sabata 11 zapitazo. Ndipo boma alipempha kuti lifulumizitse kukhazikitsa lamulo loteteza anthu achikulire. Munali ndine Blessings Kanache komanso mzangayo Linle Mponda. Usiku wabwino. Welcome to MACRA Call Center. How may we help you? Introducing MACRA Call Center. Toll free 261. The Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, will from the 17th of June 2022 introduce a call center to deal with unresolved complaints against telecoms, broadcast and post and courier services providers. The call center will also deal with questions on licensing procedures and other general information under MACRA's domain. The center will be accessed from